Autonomous Council Team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang Sir Japon si ASDC Lapen EPSLC Jem Hansi ASA KNC ACS Karbi Lamet Ame DSU Pen Jemlo Aprek Prek Jam Asong Atum Haladat Autonomous State Aputra Tingway Along ini cuma CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Jenglok Tim Karbi Anglong Pen Jenglok Lapen XMP Dr. Jonto Rongpi XCM Pen Jobson B XCM Lapen Dhorom Singh Teron Elvin Teron Daniel Teron Pen Jenglok Karbi Richo Man Kitlenai Karbi Richo Atum Ahin Ken Atumi Assam Chief Minister officially Bonta Hini Sose Karbi Anglong Aputha Hemprek Autonomous State Palong Jia Phan Kopi Abun Thipensi itu claim Ponai Ma Pula so Kachingbai Along Kachitong Unthek Latin Kachingbai Positive a result ke wan thega por Nilitum Hill People Cultural Forum Ladak Akhei Inkoi Rasikep do Tribal Non-Tribal Akhei do Andami Hemprek Lapen Samjin Lapen Kachingri Apan tiklempon asal tumpen an alang litum pan aprangsi welcome lapen kacuru lapen kurang sukajur dulu lasuang bong longpen aprangsi kacuru bang lahen lo jeki damtang ahut itung hemprek amen pen kei mitang karbi kei ang bong tami pinangan kacarbo se lapuson dulu lapenan jot takalilang kaprek kei ang bong sitami mentune ipen di masapen, rengmapen, kapre akhayang bos kami ili tumanggo along kacharbo say la puson dulu. Lapen hemprek amen pen along kami bang tharu ke thom sose abang thu atum hemprek amen pen kumane ke suluk soda ka jesongalo kumane ke democratic movement along nonanda case ki juje pen chenglok binaan heme jangre atum Kisung ke boy pen kitinang la puson tukik lo. Hala bang tharu ke thom sose arada tuma akithi a victim atuma stami ni damtang CM sarpen alang litum pan compensation kipi ahosi ilitum feklong. Lase aja tingklui lo ningkan cricket kililo ningkan thongkep ra sirket ke kijutlo lo ningkan cricket kililo laso arta ho laso apor ho patumi si chief minister Kaching ya bangke non ciklo yon thomang bom pen nangli tuma phan tripartite tok nang pahang jia phan ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang sir lapen Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma sir alang litum chilang pensi ada central government along kaching ki ke chitan jia phan nang ke pahang laso abirta gelo aposi nilitum ningarong piklo lapen ke ningi thedulo je Karbi Anglong ara atum laso hemprek long lote mithana right mithana long ri long pa isi thir plong lason parja punpo to akema thadulo lapen ke ladak ilitum sitami laso along ilitum politics abanke dak opposition punon dak ruling punon dak social organization punon ilitum lokachardi song do anatum puno dak abangke ilitum ning isi pet tensi non labang so tripartite non nakibang just step bangke ardi lo do anatum bang united pensi claim do nang pula dak hormota chikang nelo khaida chikang nelo tribal non tribal kami gitu bari matum anabangke ning isi pet pensi lasu isu ki pachun ponjia fansi ilitum non CM Dr. Tuliram Ronghang kijapon a leader lapen ilitum chief minister non central along nangapaching kidamje pan pulo tangte dak Karbi along itu anasong atu lapen dak kijem kita matu actual do anatum sitame ilitum social organization tuman sitame cirap citu tu nangpo pusi ilitum ahin penke joning lidulo lapen kibanji arni bangke ilitum laso puthak pen pulo tangte maju ko khanda bat repeat tensi kachingwai atum pensi ilitum iprang kengkam ka chior dunji pat iprang ning isipet ki doi pat iprang unitedly itum laso aputhak government along ke palit hekjia pansi nili tumahin pensioning rilo nasi kijutsi patumi kiduan talks along kidam kachingwai ASDC pen chenglok APHLC JMNC pen chenglok doana asong tu pin Karbi Anglong lapen ke ladak
X CM atun doan atun pan kidu natun pan XEM XMLA kidu natun pan anstami SPCF asonga hin pen kurwang bajur dulu lapen latun era nepera iri rebin pensi lasu isu cuncetik klaim nangko kutansi militu mahin pen lapan tansi rat apan ning isipet